Так, ер кӀаьнк жа доажадеш ва-кх. МашаллахӀ, полсвет овец. Хьавел, ассаламу Ӏалайкум, хьавел. Ай, да, во, фу деш ва хьо? Жа доажадеш ва хьо, вий? Дукха дий хьа ераш? А? 112, 111. Хьай дела, из дукха дий? 112 хул из мишта? Мишта или 100 яхар, ё, со мара пастух мотт со хьо. Ну, 100 да. Ну, 100%, да? Плюс-минус 12-13. Да. А жа доажадечарна сунна хацар сай. Жа мел. ХӀара дийнахьа тӀера долаш дар. Хьал? СовгӀат да хьона. Сахал. Иштта хьай жа хьанна хила хьона. Иштта хьай жа доажадеш. Иштта хьай Даьла цӀи йоаккхаш. Мерца хӀама мара дац ма я, иш мишта хьа? Иштта дӀавага хьай совгӀата бархӀ подарок оалий цох. ЦӀи мишта хьа? Абдулрахим. Абдулрахим, машаллахӀ, мел цӀи хой хьона. Дала декъа воагӀа, Абдурахим. Дала шортта, шортта беркат хилийта. Мегади. Воккха волаш, хьахинна хинна, хоза къонах волаш, вай махка накъавоагӀаш волаш, бусалба наха накъавоагӀаш волаш. Дала декъа воагӀа. Мегади. Хьа пурмецани со дӀахо дӀагӀоргва. Со хьа пурмецани дӀахо дӀагӀоргва, ГӀалмий шахьаре ваха везаш ва. ГӀалмий шахьар яр фу хой? Пригородный район. Хьамиш? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Сахал. Хьанна хила.